अपना टाइम आएगा, आएगा भाई, अपना टाइम आएगा। तेरा भाई पूरा इंडिया पे छाएगा, एक दिन जरूर छाएगा। So today is the last day of Bengali year. That's why I'm going to vlog in Bengali for respect Bengali New Year. আমরা যাচ্ছি এইখানেই বাড়ির পাশে এক জায়গায় একটা খুবই সুন্দর পিকনিক প্লেস আছে, যেখানে ঘুরতে যাচ্ছি আমরা। আমার সাথে আছে আমার ভাই। হ্যালো ভাই, নমস্কার, আদাব, আসসালামু আলাইকুম। মাই নেম ইজ আহমেদ রাজ্জাক। ওয়েলকাম টু মাই ইউটিউব চ্যানেল এডিআর ব্লগস। চলো শুরু করা যাক। যাচ্ছি ঘুরতে, দেখি মজা করবো। রকন ভাই, রকন। আমরা আজকে যাচ্ছি ঘুরতে রসিক বিলে। আমি আর ভাই ইমরান হাসমি না হলেও ইমরান। সাথে আছে আমার ভাই কসর। देखिए ये खूबसूरत सा नज़ारा हमारी आंखों से, हमारी कैमरा से। थोड़ी मौज मस्ती लास्ट के दिन में। সবাই মজা করে বছরের প্রথম দিনে, আমরা মজা করবো বছরের শেষ দিনে। হ্যাঁ, বছরের প্রথম দিনে তো সবাই মজা করে, আমরা শেষ দিনে করবো, কি সমস্যা? তো আমাদের আরো 9 কিলোমিটার যেতে হবে। একটা পিকনিক প্লেসে আমরা যাচ্ছি ঘুরতে। অফ সিজন যদিও, আশা করি খুবই ভালো লাগবে। অনেকদিন পর যাচ্ছি, এই জানুয়ারিতে যেতে পারিনি না। Je ne veux pas être empereur. Ce n'est pas mon affaire. Je ne veux ni conquérir ni diriger personne. Je voudrais aider tout le monde dans la mesure du possible. Juifs, chrétiens, païens, blancs et noirs. Nous voudrions tous nous aider si nous pouvions. Les êtres humains sont ainsi faits. Nous voulons donner le bonheur à notre prochain, pas lui donner le malheur. Nous ne voulons pas haïr ni humilier personne. Nous avons développé la vitesse pour nous enfermer en nous-mêmes. Notre savoir nous a fait devenir cyniques. Nous sommes inhumains à force d'intelligence. Nous ne ressentons pas assez et nous pensons beaucoup trop. Nous sommes trop mécanisés et nous manquons de tendresse. Je dis à tous ceux qui m'entendent, ne désespérez pas. अपना टाइम आएगा। তো সময় হয়ে গেছে এখান থেকে বের হওয়ার। এখানে বেশিক্ষণ সময় আমরা কাটাবো না, খুব তাড়াতাড়ি রিটার্ন আসতে হবে আমাদের। এখান থেকে আরো যেতে হবে মোটামুটি আমাদের 5 কিলোমিটার, আরো 4 কিলোমিটার। 4 কিলোমিটার আরো আমাদের যেতে হবে। খুব সুন্দর জায়গা এটা। আমরা আসলে এখানে অবশ্যই দাঁড়াবো,
অ্যান্ড অফকোর্স ফটো চটো ওঠার জন্য বেরোচ্ছে এখান থেকে। বিউটি অফ নেচার। যে সৌন্দর্যটা গ্রামের ভিতরে এসে পাওয়া যাবে সেটা শহরে কোনোদিনই পাওয়া যাবে না। যে আবহাওয়া, যে সৌন্দর্য, যে প্রকৃতি, সেটা শহরে কোনোদিনই মিলবে না। Basically, it's a forest area. ফরেস্টের ভিতর দিয়ে যাচ্ছি আমরা। খুব সুন্দর, মুগ্ধ করার মতো পরিবেশ, শান্ত, ফাঁকা। We can see our destiny. ওই পর্যন্ত যেতে হবে। But I have to stop. It's natural call. I have to stop. मेरे को करना है भाई, करने दो। Pour libérer le monde, pour renverser les frontières et les barrières raciales, pour en finir avec l'iniquité, avec la haine et l'intolérance. Il faut nous battre pour faire un monde de raison, un monde où la science et le progrès mèneront tous les hommes vers le bonheur. This place is called Ratikville. It's a picnic spot. So ticket per person 20 rupees. टाइगर ऐसे मत देखो, डर लगता है बाबा, ऐसे मत देखो भाई, डर लगता है हमको। आएगा के हवा है हमसे काहे, आजा आजा। In mind.
pas mon affaire. Je ne veux ni conquérir ni diriger personne. Je voudrais aider tout le monde dans la mesure du possible. Juifs, chrétiens, païens, blancs et noirs. Nous voudrions tous nous aider si nous le pouvions. Les êtres humains sont ainsi faits. Nous voulons donner le bonheur à notre prochain, pas lui donner le malheur. Nous ne voulons pas haïr ni humilier personne. আমার ফ্রেন্ড শুয়ে আছে, রেস্ট নিচ্ছে। প্রচন্ড গরম তোর রোদে। ফ্রেন্ড না? आप देखो नजारा हमारी आंखों। Amazing, it's beautiful. भाई देखिए मतलब पूरा पूरा घेमे गए, पसीना निकल रहा है। देखिए आप लोग पसीना निकल तो कर लो यार, सब्सक्राइब तो कर लो चैनल को। বাড়ি যাওয়ার সময় আর এখানে থাকবো না, অনেক ঘুরলাম, জানি আরও ছিল এক্সপ্লোর করার অনেক জায়গা, অনেকগুলো সাইট ছিল, কিন্তু এই গরমে যাওয়া সম্ভব না। আবার আসবো, आएगा अपना टाइम आएगा तब पूरा दिखाऊंगा। पहले तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जोड़ने तो दीजिए। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। See you soon in the next vlog. Save drive, save life. खुदा हाफिज़। अपना टाइम आएगा। आएगा भाई आएगा, अपना टाइम भी आएगा। कौन बोला मुझसे ना हो पाएगा? कौन बोला अपना टाइम आएगा।